Leli lisango lasezulwini. Lamagama akhulunywa nguJakobe ngesikhatsi abalekela umnakabo Esawu. Bekalele esigangeni ngoba washonelwa lilanga. La atfola umbono waNkulunkulu khona. Emva kwalowo mbono, watsi, Kani Nkulunkulu ukhona kulendzawo, bengingati. Wase usho lamagama-ke latsi, Leli lisango lasezulwini. Loku akakukhulumanga asesontfweni, wakukhuluma asesigangeni. Angisati ngisiphi siganga lokuso, La ukhona khona ngisho uwedvwana, lisango lasezulwini, ngoba ungahlangana naye Nkulunkulu noma ukuphi. Nasi ngwaselisuku sakavuka udle. Ngicela sibuyele sihlephule kuyo incwadzi yemprofethi Jona. Mine la sihlobo sami Angikhandzi nje kutsi kunemavesi kunemlayeto lokhona la. Ngiyabonga netinyatselo nekuva nje loku lokukhombisako nenhlitiyo letsambele lelungele Nkulunkulu. Jona sahluko 4 Ngicela sibuke ungatifundzela ucale ku verse 1 kepha ngicela nje sesinake verse 3 kwalamuhla. Ngakho ke Simakadze ngiyakuncenga kutsi ake ususe kuphila kwami kimi ngobe kuncono kimi kutsi ngife kunekutsi ngiphile. Kwente njani umzalwane? Kwente njani umprofethi? Uyamkhumbula na-Elija wake wathandaza lokho. Wakhandza kufa kuyintfo lengatsi incono. Bekwente njani-ke kuJona aze athandaze ngalendlela? Nkulunkulu bekatsetselele titsa takhe. Wangatibhubhisi njengaloku yena bekaletse umlayeto atfunywe nguye Nkulunkulu. Kusho kutsi Jona watsi ncono ngife kunekutsi ngibone bantfu batsetselelwe. Ncono ngife kunekubona titsa tami tiphila. Ncono ngife kunekubona titsa tami tibusiseka. Kusho kutsi Jona lo bese ahleti ekoneni emva kwekuletsa lomlayeto. Wahlala ekoneni agadzile kutsi ya fire kutawuvutsa umlilo siyeta sibabule sitawushisa bonke labedzelela Nkulunkulu. Esikhundleni sekutsi abone umlilo wabona imvula yemusa, wabona kutsi ha lo musa lo waNkulunkulu bengivele ngibona, usho njalo. Bengivele ngati kutsi phela wena Nkulunkulu uyephuta kutfukutsela. Pho uthukutselelani Jona kani uyamati Nkulunkulu kutsi uyephuta kutfukutsela? Jona Ngekumati ngenhloko noma ngengcondvo Nkulunkulu, angamati ngenhlitiyo, watiphatsisa stress, waba depressed, waze wafuna kubona kufa ngoba bekangafuni kubona labanye bantfu baphilile, kubona labanye bantfu babusiseka. Nkulunkulu akasikhulule etitresini kubo depression labasibangela lesitibangela bona ngekutsi sicabange kutsi Nkulunkulu akabusise tsine sodvwa angababusisi labanye ngekucabanga kutsi ngitsi sodvwa lesidzinga kuphila hhayi labanye ngekucabanga kutsi ngitsi sodvwa lesicela intsetselelo kuNkulunkulu lesiyidzingako hhayi labanye. Akube yinkhululeko emoyeni nangesikhatsi ubona Nkulunkulu entela labanye lakwentela wena kumbe futsi umbona entela labanye langakwenteli wena. Amen.